School bag. School bag. Sac à dos. A notebook. A notebook. Un cahier. A pencil. A pencil. Un crayon. Pencil sharpener. Pencil sharpener. Taille crayon. Eraser. Eraser. Gomme. A blue pen. A blue pen. Un stylo bleu. A black pen. A black pen. Un stylo noir. A red pen. A red pen. Un stylo rouge. Color pencil. Color pencils. Les crayons de couleur. The white wax. The white wax. Les craies blanches. Color chalks. Color chalks. Les craies de couleur. The green board. The green board. Le tableau. A slate. A slate. Une ardoise. A chalk box. A chalk box. Une boîte à craie. Green brat cleaner. Green brat cleaner. Un chiffon. A ruler. A ruler. Une règle. Square. Équerre. A compass. A compass. Un compas. A protractor. A protractor. Un rapporteur. A book. A book. Un livre. Binder. Binder. Classeur. Notebook. Notebook. Cahier. Paper. Paper. Papier. Pencil case. Pencil case. Trousse à crayon. Scissors. Scissors. Ciseaux. Glue. Glue. Colle. Marker. Marker. Marqueur. Stapler. Stapler. Agrafeuse. Calculator. Calculator. Calculatrice. Computer. Computer. Ordinateur.
Laptop. Laptop. Ordinateur portable. Desk. Desk. Bureau. A chair. A chair. Une chaise. A table. Une table. A bench. A bench. Un banc. Calendar. Calendar. Calendrier. Clock. Clock. Horloge. The flag. The flag. Le drapeau. Globe. Globe. Globe terrestre. Magnifying glass. Magnifying glass. Loupe. Map. Map. Carte. Lockers. Lockers. Casier. Classroom. Classroom. Salle de classe. Teacher. Teacher. Enseignant. Student. Élève. Étudiant. Lesson. Lesson. Leçon. Homework. Homework. Devoir. Examination room. Examination room. Salle d'examen. Diploma. Degree. Diplôme. School. School. École. Abonnez-vous pour ne pas rater la prochaine vidéo.